Hais, noj qab nyob zoo txog tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuv Lis Ceeb thiab Paj Nag wb rov qab tau los ntsib peb txhua leej txhua tus thiab yom. Ces hnub no peb rov qab lus kiav lus Hmoov Du ntxiv. Hnub no ces kuv Lis Ceeb kuv rov qab yuav los kawm lus Hmoob Dub me ntsis na, vim rau qhov tias lub sij hawm uas thaum kuv kawm lus Hmoob Dub los txog tom no ces kuv tsis hais li, kuv tsis hais lus Hmoob Dub li lawm ces Paj Nag kuj tsis qhia kuv li thiab ces kuv cia li tsis nco qab tag lawm na. Tsis nco qab tag, tsis nco qab ib txhia uas nws cov hais lus ne yom, ho cov suav lus no ces yus tseem paub, ho cov tias hais lus no ces kuv tsis nco qab tag lawm. Yog li ntawd ces hnub no kuv yuav muaj ob yam, ib ces yuav kawm lus Hmoob Dub rau peb txhua leej txhua tus tau saib, ob ces kuv yuav hais txog ntawm yog vim li cas kuv tshooj YouTube ib ntus no tsis muaj neeg caum saib li lawm no na. Tsis paub hais tias xyov tes uas zaj video no ces puas muaj leej twg pom, puas muaj leej twg saib thiab leej twg paub txog thiab. Tab sis kuv yuav los hais ob yam no nyob rau kuv zaj video no yom. Ces qhov thib ib ua ntej ces Paj Nag wb pib kawm lus Hmoob Dub ua ntej tso na, ib pliag tom ntej no. Kuv xav kawm lus Hmoob Dub vim rau qhov tias ib tsoom phooj ywg, tam sim no ces kuv niam tais los nws twb los tsev lawm thiab ces tsis ntev xwb ces ntshe Paj Nag peb twb yuav noj tshoob na yom. Qhov no mas yog wb ib lub hom phiaj uas tsuas ntxiv tom ntej no, yog tias wb khwv tau muaj nyiaj no ces wb yuav noj tshoob no na. Ces qhia rau nej ib tsoom phooj ywg paub hais tias nws yuav sai sai nyob rau xyoo no xwb na. Kuv hais ncaj qha tias nyob rau xyoo no xwb. Koj kawm lus Hmoob Dub mus nrog niam tais tham los yog koj kawm lus Hmoob Dub mus ua tsi? Kuv kawm lus Hmoob Dub kom ua muaj tej zaum yus mus txog cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Dub, kwv tij phooj ywg Hmoob Dub ces yus tau paub nrog lawv tham, ho lawv tham los yus ho to taub thiab. Hais qho los lus Hmoob Dub kuj yog ib yam lus Hmoob uas zoo hais thiab zoo mloog kawg nkaus li no ib tsoom phooj ywg na. Yog tias nej tsis paub lus Hmoob Dub li ces nej mloog ces cuag nkaus li paj tawg xwb, tab sis yog nej mloog nej to taub lawm no ces lawv hais tau zoo thiab kuj hais tias mloog tau kho siab zim. Thaum wb tseem ua nas nyob pem tub Tsheej ntawd, kuv qhia qhia lus Hmoob Dub rau koj, koj mus koj twb tsis paub nrog txiv hais li, txiv los koj twb tsis paub nrog txiv hais li. Ib zaug no niam tais los koj tsis paub nrog niam tais tham. Pawg me me, pawg tsis tsiag xwb. Pawg tsis tsiag nyas, nyas yog dab tsi, yog dab tsi? Xwb no los? Ua nyab, ua cas, ua tsi? Ua nyab, lawv tias ua nyab no ces yus xav tias ua nyab no yog lus Hmoob Dawb ces ua nyab ces yog yus tus tub tus poj niam na yom. Tab sis lus Hmoob Dub no ces ua nyab no ces lawv tias ua cas los yog ua dab tsi no na. Ua dab tsi no na, meej tshaj ces yog ua dab tsi no. Mus thaij na, mus thaij video na, koj, kuv hais koj puas nco lo lus ntawd lawm? Koj hais ib zaug, koj hais ib zaug koj hais. Nyob koj thaum peb ntsib dab peb kuv tsis paub teb mus. Nyeej thiab. Koj hais ceev luaj li. Nyob koj thaum peb ntsib dab peb kuv tsis paub teb mus. Nyob koj tos peb ntsib, nyob koj tos peb ib ntsib peb tsis pab kev mus. Nyob koj tos peb ntsib peb tsis pab kev mus. Ua xav vwm no nyeej thiab, cov koj hais ceev luaj li. Nyob koj tos peb ntsib peb tsis pab kev mus. Nyob koj tos peb ntsib peb tsis pab kev mus. Nyob koj tos peb ntsib peb tsis pab kev mus. Ua zos, kuv hais tsis tau ceev npaum li ntawd li os. Kuv mloog ces kuv yeej paub hais tias nws hais dab tsi li kawg li thiab mas, tiam sis kom kuv qog lawv nws qab ces qog tsis laib li na. Nyuaj kawg na. Yog li ntawd koj zaum no ces koj qhia lus Hmoob Dub, wb tsis kawm cov yooj yooj yim lawm, wb kawm cov nyuaj nyuaj na. Cov nyuaj nyuaj, cov nyuaj thiab cov yooj yim. Cov nyuaj nyuaj tab sis mas cov nyuaj nyuaj no mas niaj hnub siv thiab no na yom. Cov nyuaj, nws muaj cov nyuaj thiab cov tsis nyuaj ib yam. Yog li ntawd ib zaug no koj sim hais lus Hmoob Dub rau kuv qhia txog ntawm uas peb Hmoob tus ncej dab nej hu cas? Ncej daas, ncej dab ces hu ncej daas, sau ntawv tseg rau. Ncej dab ncej qhua no yog peb hu ncej dab ncej qhua na. Ncej dab ncej qhua. Ncej dab ces yog ncej daas. Tus txhaj seej nej kuj hu tus txhaj seej thiab tas. Txhaj seej là gì? Txhaj seej là cái chú mà người ta làm cắt giấy thờ các thứ đấy, cúng cúng này, đốt hương cúng ở trên giữa nhà ấy. Tsis yog tus thaj neeb, nej hu thaj neeb no. Tus txiv neeb ua neeb koj, peb hu thaj neeb no. Peb hu txhaj seej. Txhaj seej. Peb hu, lus Hmoob dub ces peb hu ua thaj neeb thiab. Thaj neeb, thaj neeb thiab, thaj neeb thiab. Tiam sis mas thaj neeb ces daim ntawv zia rau saud thiab qhov lawv xyab ntawd peb hu ua txhaj seej no na. Thaj neeb. Daim ntawv. Koj mus pom es peb mus nram txiv muaj ib daim zia li ntawd. Lub thaj yus lawv xyab rau ntawd. Thiab cov ntawd ib yam niag lub tuam tsev tag. Thiab daim ntawd lawv muab zia rau saum ntsa na, peb hu ua txhaj seej no na. Daim ntawd xwm kab no puas yog? Nej hu xwm kab no los? Peb hu txhaj seej na. Xwm kab. Nej hu txhaj seej. Txhaj seej. Txhaj seej. Txhaj seej. Yeah, ok. Txhaj seej. Thaj neeb ces thaj nees, ncej dab ces ncej daas, xwm kab ces txhaj seej. Wow. Qhov rooj tag ne? Qhov rooj tag. Vim rau qhov tias yus hu plig ntawm qhov rooj tag na, ces kuv xav paub qhov no. Qhov rooj tag. Qhov rooj tag. Qhov rooj tag. Qhov tag no ces yog lus Hmoob Dawb hu cas ne kuv tsis paub lawm. Qhov tag là ở giữa nhà ấy, ở giữa cái nhà ấy. Ở giữa đấy có cái gì? Hauv nrab muaj dab tsi? Hauv nrab nej hu cas no, nej kev lus Hmoob Dawb hu cas? Hauv nrab. Kuv tsis paub, peb paub peb tias hauv nrab tsev los hauv plawv tsev. Ua ntawd xwb. Peb hu hawb tag. Peb plawv tsev no soj. Qhov rooj ces qhov rooj tag no xwb puas yog? Plawv tsev ces nej hu, plawv tsev ces hawj tag no los? Hawj, hawj tag. Hawj, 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 hay là hawj thôi? Hawj. Giấu sắt đi bố. Hawj. Hawj cái gì mà hawj? Giấu sắt thì hawj sab hawj no xwb mas yog. Thì ơ tờ ớt đi. Trời ơi, đi học. Plawv tsev ces hawj tag. Koj muab lub, mus tshem tsheb tis hawj tag. Koj mus tshem tsheb tis hawj tag. Ces koj mus cheb tsev tom plawv tsev no na tsoom phooj ywg na. Koj mus yiav tsheb, koj mus yiav cheb tsev ces no. Tshem tsheb no mas. Tshem, tshem tsheb. Tshem, tshem tsheb. Tshem tsheb. Plawv tshauv ces peb hu pliab tshawb. Plawv tshauv. Plawv tshauv no tsoom phooj ywg na. Kawv kawg nkaus li os. Pliab tshawb. Plawv ib pliab, yub pliab, tshawb. Pliab tshawb. Ok. Hais qhia ntxiv thiab seb. Chais txiv noj, chais txiv. Chais txiv noj. Chais txiv noj. Chais txiv. Ces yog chais txiv noj. Txiv txib no xwb. Txawv lo lus txib thiab txiv xwb yog li na. Ib tsoom phooj ywg no li ntawd na. Es yog li ntawd, tua teeb ne, tua teeb no los? Taw tees los tua tees no? Tua tees. Kuv paub me me thiab lauj, tsoom phooj ywg lauj, tsis tau qhia thiab na ho, tsis tau qhia ntau thiab lauj. Qhia ib qho ntxiv thiab saib li. Es koj qhia los mas, koj qhia koj sim xav qho. Koj nug dab tsi koj nug kuv mam qhia mas, koj kom qhia kuv paub qhia. Koj puas xav tau tsim nyog tej lo lus yuav xav qhia kuv paub thiab? Lub phiab, tsis yog lub phiab, lub es kev xoo nej lus Hmoob Dawb hu cas? Lub thoob. Yog lub thoob no los? Es lub thoob yog lub li ntawd ntawd mas thiaj hu thoob no. Lub thoob, muaj tes nqa peb kuj hu thoob no xwb. Lub ntawd mas peb hu ua xaas no. Os, cas koj tias lub xab no hnub i, zaum i. Lub xab yog lub tsi li? Koj xav tias peb hu, nej hu lub xaas, lub xaas no. Lub xaas. Lub xaas. Lub xaas. Lub xaas. Lub xaas. Ô lawv lô đi, trời ơi, lù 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 cái gì mà trong khi đấy cái mồm của người ta gọi là lô. Lub thoob ces hu tias lub xaas. Lô. Lub xaas. Lub xaas. Es Paj Nag lub Hmoob Dub, lub thoob no yom, lub thoob los nqa dej ces Paj Nag tias, lawv lus Hmoob Dub ces lawv hu tias lub xaas no, tab sis Paj Nag los nyob tim tsev ne yom, ces Paj Nag niaj hnub hais rau kuv tias nqa lub xaas, lub xaas, muab lub xaas koj los, nws hais tej lo lus uas txawv li ces. Ho lub tshob no ces peb, lub hnub i koj hais tias lub tshob no, koj da dej koj tias muab lub tshob no rau koj, kuv cia li nqa tsho los rau koj lawm, khaub ncaws los rau koj lawm na. Lub tshob ho cas los? Lub tshob ces peb hu ua fis taws. Fis, fis taws ha dej. Fis taws. Yog lub tshob ha dej no. Ces nkaus nước, lus Nyab Laj siv tsis paub. Fis taws. Fis taws ha dej na. Koj mus lub fis taws ha qhov dej los rau kub ntxuab muag. Puas yog? Hais dej. Ha dej. Ha dej. Koj muab los koj muas no? Muas. Koj muas lub fis taws ha dej los, los kub, los kub, los kub ntxuab muag. Los kub ntxuab muag. Kuv qhia koj li cas? Los kub ntxuab muag. Los kub, los kub ntxuab muag. Los kub ntxuab muag. Koj muas lub fis taws ha dej los kub ntxuab muag. Tsis yog los kub, thaum twg los kub kub kub. Los kub ntxuab muag. Kub, kub ntxuab muag. Koj kawm tau nrab xyoo. Tsab kis no koj, tsab kis no koj tau los, tsab kis no koj tau los ntxuab muag. Tsab kis, tag kis no, tsab kis yog kaj ntug thiab yom. Thov txim os. Tag kis, tsab kis los tag kis. Tag kis no, tag kis no los? Tag kis no koj tau ntxuav muag li. Tag kis no koj hais tias thaum sawv ntxov no kuv puas tau ntxuav muag? Kuv tsis ntxuav muag a. Yog li ntawd hais cas tag kis no koj ntxuav muag no hais cas no? Tag kis no koj ha tau ntxuab muag. Tag kis no xwb los? Tag kis no ces tag kis, tag kis koj tau ntxuab muag. Tag kis twb tsis tau txog. Tag kis puas kej mam tham. Tag kis no tsis ntxuav koj mam hais mas. Ces yog tag kis no no na. Tag kis, tag kis no xwb, tag kis no no ces yog hnub no. Tag kis no, sawv ntxov hnub no. Tag kis no koj ha tau, koj ha, tag kis no koj ha tau ntxuab muag. Koj ntxuab tsis ntxuab ni? Koj tsis ntxuab ha. Kuv twb tsis tau teb ces koj hais koj teb tag lawm. Tsoom phooj ywg, tag kis no sawv ntxov ces Paj Nag tsis tau ntxuav muag na. Koj hais koj teb koj xwb, kuv twb tsis tau teb koj li. Nej saib nws lawv zoo nkauj li xwb, tag kis sawv ntxov nws tsis ntxuav muag li os. Koj ntag, tsaus ntuj los yuav tsum kom kuv qhia kuv hais ntxuav muag txhua hnub muaj moo. Sawv ntxov kuv sawv ntxuav muag li. Qhov ntawd lam dag li ntawd kom nej nco qab ntsoov hais tias tag kis sawv yuav tsum ntxuav muag na, yog tsis ntxuav muag ces nej yuav tsum nug tias tag kis no koj ha, Koj has tau Ntxuaj Muas. Ntxuaj Muas, tsis yog Muas. Ntxuaj Muas. Ntxuaj Muas. Ib yam li muag khoom tej na. Ntxuaj Muas. Ub, yog li ntawd ces hmo no na kuv kawm tau, qhia qhov ntxiv, qhia ob peb yam ntxiv tso. Ib ob peb plaub tsib rau xya, xya yam ntxiv tso. Daim phuam ntxuav muag los yog txoj phuam ntxuav muag, nej hu li cas? Dua ntxuaj muag. Dua ntxuaj muag. Dua. Dua. Daim phuam ntxuav muag. Ces hu tias dua ntxuaj muag. Dua ntxuaj muag. Ntxuaj muag. Dua ntxuaj muag. Neej, lub phiab ces peb hu ua Neej, koj mus nqa dua ntxuaj muag los lus, los rau kuv, los rau kuv, los rau kuv, los rau kuv nqa mus da dej. Puas yog? Kuj tau. Yog tias kuj tau no ces txhais tau tias tsis tau tau thiab. Lub phiab ces kev caum, ces peb hu ua lus plas. Lus plas. Lus plas. Lub phiab hu ua lus plas. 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 Plas taub. Plas xwb, taub taub. Lus plas. Lus plas tsis yog lub plab os. Lub plab yog tsi? Lub plab, lus plab no los. Lus plas. Es no tib lus plas, lus plas. Sib txawv. Ub, lub plab, qhov no tsum ceev faj, lub plab ces tias peb tsis hu lus plas no, peb hu plas taws no. Lub plab, plas taws no txawv thiab li na. Plas taws, taws sawv taws. Ib txhia ces lus plaab, lus plaab, lus plaab thiab lus plas thiab lus plas, lus plas thiab lus plas. Lub phiab ces hu tias lus plas, lus plas. Ho lub plab ces hu tias lus plas los yog hais tias plas taws no na. Nej tsum ceev faj nej tsoom phooj ywg no, ob lo lus no yuav los zoo sib xws yom. Ib chim lawv tias, vauv, koj nqa lus plas, koj nqa lus plas rau kuv. Lawv tias, txiv, tias koj kom kuv nqa kuv lub plab rau koj no na, ceev faj na. Muaj plas, koj muaj lus plas, mos plas, mos plas hu cas no, mos plas ces hu ua mos plas, mos plas, mos plas, muaj plas no ces yog muab phiab, ces txhob hais tias, vauv, muaj plas los rau kuv no ces, cas mob plas los rau kuv lawm. Mos plas. Mos, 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 mos thôi. Trời ơi. Mos plas. Làm gì có cái trò nào mà cãi cô giáo như thế. Hnub no kuv tus xib fwb tias nws qhia tsis tshua zoo, kuv nkag hlwb tsis tshua zoo na. Ces lub hnab tid nej hu ua hnab rau nplej no los? Peb hu ua hnav tais. Lub hnab tsaj ntawd. Lub hnab tsaj no mas kuv pom tias Hmoob cov pem Xa Pa ces lawv hu tias lub xeev no. Lawv cov lus Hmoob Lees, lus Hmoob Lees, lus Hmoob Sib na. Lub hnab tsaj. Lub hnab tsaj ces yog hnav tais. Hnav. Hnav. Hnav tais. Hnav. Hnav tais. Hoặc là y dài, tais. Hnav tais. Tais. Hnav tais. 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 Giống, giống ngã chứ. Tsis tag tag giống giống. Đơn giản thế thôi. Hnav tais. Hnav tais. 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 Tais, tais, tais thôi, không phải tái đâu. Hnav tais. Hnav tais. Không phải Peb. Y ngắn thôi. Tại cô giáo này mới học lớp 6 nên không Hnub no kuv kawm tsis nkag lwb li ces kuv kawm txog no xwb tsoom phooj ywg na, ntau tag npaum li no li na. Ces ua no, hnub no ces muab rov qab hais kom dhau thiab kom lwm ib lwm rov qab, nyeem ib lwm rov qab rau peb tau mloog dua na. Ces hnub no kuv kawm tau muaj npaum li no ntau yam kawg tiam sis mas kuv tsuas sau tau me ntsis li no tias peb tias lub tsheb maiv no. Nej hu li cas? Lub xe đạp này. Peb hu tsheb kauj vab. Peb hu ua nees tsheb. Los ib txhia lus Hmoob sib los yog lus Hmoob lees ces lawv hu tias nees dab no, los yog tsheb hlau, nees hlau. Nees hlau, nees hlau. Li no xwb. Ces li no xwb txhob hais ntxiv lawm kuv nkag tsis tau kuv lub hlwb os. Ces koj rov qab nyeem dua ib lwm saib. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, yog li ntawd ces lub sij hawm no kuv yuav qab nyeem cov lus uas hnub no kuv tau kawm me ntsis tsawg tsawg kawg nkaus li no, tiam sis mas yuav kom yus nco tag cov no nkag rau yus lub hlwb no ces nyuaj kawg nkaus li na, vim rau qhov tias yus lub hlwb no ces muaj tej zaum ces nws tsis txwm pua li na yom, ces nws nkag tsis laib li na yom. Ces phau ntawv no ces yus muab sau cia rau no, ces thaum twg yus tsis nco qab no ces yus rov qab muab coj los nyeem na, ntawm no na tsoom phooj ywg na. Yog li ntawd ces hnub no kuv kawm tau li cas, qhia rau nej tsoom phooj ywg tias ntawm peb Hmoob Dawb ces peb tus ncej dab ces lawv hu tias ncej daag, thaj neeb ces lawv hu hais tias thaj nees, xwm kab ces txhaj seej, qhov rooj ces tias qhov rooj tag, qhov rooj tag, yus qhov rooj tag ces lawv yeej tias qhov rooj tag no xwb na. Ho hauv plawv tsev ces lawv hu tias hawb taag, mus cheb tsev ces tias mus tshe tseb, plawv tshauv ces yog pliab tshawb, chais txiv noj ces chais txib no xwb thiab. Lub thoob na, lub thoob na, peb Hmoob Dawb no ces koj lub thoob, lub thoob tsi li, kuv tsis paub tias, kuv hais mas, lub thoob peb ntawm peb cov Hmoob Dawb tim peb mas lub thoob 5 li los yog lub 20 li los yog tias lub thoob es tsis muaj hau es muaj ib tug tes yuav nqa nqa no peb yeej hu ua thoob no xwb na yom. Peb hu thoob no xwb os. Ces peb hu thoob no xwb tab sis mas ntawm lawv cov lus Hmoob dub no ces lub thoob ces lawv hu tias lua xaa na. Lua xaa no yog lub thoob es tsis muaj tes no ces peb hu ua lua thoos no xwb. Nej sib txawv qhov no puas yog? Ok, to taub lawm. Ho lub tshob no ces lawv hu fis taw no na. Fis taw no yom. Fis taw los fis taw no? Fis taw. Hais txog lub tshob kuv xav txog thaum koj mus da dej koj kom kuv nqa lub tshob rau koj no kuv nqa khaub ncaws los rau koj, koj tias nws xav tias lub tshob no. Ho tag kis no no ces tag kis no koj puas tau noj tshais no ces hais tias tag kis no no xwb thiab. Tag kis no. Tag kis no. Tag kis no. Tag kis no ces lawv tias tab kis no. Ho daim phuam ntxuav muag ces lawv hu hais tias daim phuam ntxuav muag. Daim phuam ntxuav muag ces kuv sau yuam kev kuv thiaj nyeem yuam kev. Daim phuam ntxuav muag ces lawv hu hais tias dua ntxuab muag. Dua ntxuab muag. Dua ntxuab muag no na. Dua, ob tug a no rau kom ntev ntev so. Dua ntxuab muag. Ho lub phiab ces lawv hu tias lus plas, lus plas, lub plab, hnub no mov no ces lawv tias lub plab ces lawv tias plaas tawb, ho lub phiab ces lawv tias lus plas no na. Ho mob plab no ces hais tias mos plaas. Mos plaas. Mos plaas. Mos plaas tsis yog mos plaas, phem mos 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 mos. O m o mos, tsis hu ko o m o mos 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 cái gì mà mos. Thì mos đây, mos plaas đây. Thì vợ không có nói là mos. Tsis hais qhov no, hais koj hais yuam kev. Ho lub hnab tsaj, lub hnab tsaj ces hais tias hnaag tes, hnaag tes no na. Hnaag tes. Hnaag tes, hnaag tes. Ces hnub no kuv kawm nyuaj nyuaj kawg nkaus li thiab kuv kawm nrog kuv tus xib fwb sib cav sib cav sib cav ces thaum kawg ces kuv yeej thiab no yom, yeej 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 nkawm nkawm. Kuv yeej niag quav. Ces ib tsoom phooj ywg, kuv lub sij hawm qhov puag ta kuv tau hais rau nej hais tias kuv yuav muab lub sij hawm me ntsis los kawm lus Hmoob dub ces kuv kawm li no xwb vim kuv tsis xav kawm ntau, tsis xav kawm ntau, kuv tsis xav kawm kom ib hmo kuv kawm ntau, kuv kawm xav kawm me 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 xwb ces thiaj li nco qab zoo thiab thiaj li nco tau me me na yom. Ho yog koj muab kawm ntau dhau ces thaum nws hais koj mloog ces koj hais tau raws nws thiab, tab sis lub sij hawm dhau ces yuav kawm tsis tau lawm, yog li ntawd ces kuv kawm me me xwb na. Ho txuas ntxiv tom ntej no ces kuv yuav thov los kawm, kuv los kawm, txuas ntxiv tom ntej no ces kuv los ceeb toom thiab kuv los qhia rau nej txhua leej txhua tus paub hais tias yog vim li cas tau ib ntus no kuv tshooj YouTube na yom, kuv nco ntsoov tias ntshe muaj tau li plaub tsib zaj video no kuv tso no ces tsis muaj leej twg saib li na. Qhov no kuv tsis tu siab rau nej tias nej tsis caum kuv los yog tias nej tsis txhawb nqa kuv, tsis yog. Nej txhob to taub yuam kev na, qhov no yog mas yog tim kuv na. Ces kuv thov qhia ceeb toom rau peb ib tsoom phooj ywg uas nej ua YouTube los yog hais tias nej nyiam ua lag luam saum huab saum cua saum YouTube no yom, saum YouTube no yom, ces qhov no mas yog cov keej keej ces nej yeej paub kawg los mas, tab sis kuv tsis hais txog cov keej keej na, kuv tsuas hais rau kuv cov phooj ywg uas nej nyiam ua YouTube tab sis nej tseem nyuam qhuav pib xyaum xwb na yom. Nyuam qhuav pib xyaum ces nej tso nej cov video ces nej ceev faj hais tias YouTube lawv muaj txoj cai nruj nruj txwv tsis pub thaij cov neeg ib yam li cov me nyuam ntxhais los yog tias poj niam liab qab no yom. Liab qab ntawd yog tias pom nraub qaum xwb ces tsis cas thiab, tab sis yog hais tias pom hauv siab no yom, hais tias pom hauv siab no thiab pom tej qhov chaw mos no ces tsis laib na. Ces YouTube lawv yuav muab nej, yog nej ua txhaum li ntawd peb zaj ces lawv muab nej tua nej tus tshooj YouTube na. Tab sis kuv no ces yog vim li cas kuv ob hnub no ces kuv cov video tsis nce twb yog kuv, koj muab mob taw tas. Ces ntawm kuv qhov teeb meem uas kuv lub YouTube no tsis nce view los yog tias tsis muaj neeg saib no ces twb yog li no ntag, vim rau qhov hais tias hnub ntawd ne yom, tau tsis ntev no ces kuv thiab Paj Nag wb tau mus da dej nram tus dej uas ob hnub ntev kuv tau thaij nej saib na. Ces kuv ho tsis nco faj tias thaum xub ces kuv xav li no, hais ncaj qha tias thaum xub ces kuv xav li no, kuv tus niam hluas thiab txiv hluas nkawd tus me ntxhais nrog Paj Nag wb mus da dej thiab lawv tus muam peb mus da dej na yom. Ces peb muaj ib txhia nyuam yaus coob coob nrog peb da dej thiab ces lawv dhia siab siab los nrov plog nrov plog hauv pas dej thiab ces kuv qhov no mas nws tsis txhaum na, nws tsis ua cas li na. Nws tsis ua cas, nws tsis raug, nws tsis txhaum cai li na. Tab sis kuv xav tsis txog hais tias kuv muab kuv lub xov tooj, kuv ib yam li kuv thaij yom, kuv thaij ces kuv thaij no kuv muab tig li no mus txhuam rau niam hluas nkawd tus ntxhais me me ntawm no yom. Ces tus ntxhais tseem me me xwb na, nws yeej tsis tau muaj mis hais tias tsis tau muaj hauv siab ntug li na yom. Ces kuv thaij li no mus txhuam ces txhuam raug nws lub hauv siab, yog li tias pom nws lub hauv siab na yom. Qhov kuv hais txhuam no nyob tej nej to taub kuv lo lus thiab. Ces txhuam txog txhuam raug nws tus me ntxhais lub hauv siab hais tias pom ib vuag, ib ob no, 2 second, 2 zais xwb na yom, 2 zais xwb. Ces kuv hnub ntawd ces kuv maj maj mus them thau, kuv maj maj mus nrog lawv ntaus kaus loo thiab ntaus npoov los yog mus them thau na yom. Kuv maj maj mus ua si li ces kuv los txog tsev thiab ces kuv tso kiag saum, tau kiag saum YouTube, kuv lub YouTube no xwb ces kuv cia li mus ua si lawm. Ib tsam kuv mam los saib na cas nws yuav ua cas tsis pom qhib, ib yam li hais tias nws yeej tso lawm thiab mas tab sis mas lawv muab txiav tsis pub nrhiav, lawv txiav tsis pub qhib nyiaj ne. Tag ces kuv mam li mus xauj ua cas ho tsis pub comment thiab tsis pub bình luận thiab no yom. Ces kuv thiaj li mus xauj cas ua lawv hais tias kuv zaj video ntawd txhaum cai no yom. Ces txhaum cai vim rau qhov hais tias muaj ib qho duab uas pom me ntxhais lub hauv siab lawm no na. Ces kuv thiaj li mam mus xauj, kuv mam li muab qhov ntawd txiav, kuv mam li tso dua na yom. Ces kuv tso dua ces yeej tseem rov qab yog zaj video qub xwb. Ces lawv yeej muab, lawv quét ib zaug lawm na yom. YouTube lawv yeej quét ib zaug lawm ces yeej qhov video ntawd yeej muaj txim lawm tab sis kuv muab txiav mus ces kuv mam li tso tias lawv quét ib zaug thiab ces kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab, kuv yeej tseem tso tau yeej qhib nyiaj tau lawm thiab. Tab sis mas ua li ntawd ces ua zoo ib yam li ib tug neeg uas YouTube no txoj cai thiab koj lub YouTube no nws kuj zoo ib yam li ib tawb dej, zoo ib yam li ib tug pas dej, es koj muab txawb pob zeb rau nws nro lawm ces nws tsis zoo zoo ntshiab na, los yog tias nws yuav zoo ib yam ib daim ntaub dawb dawb es koj muab av daj ua paug rau ces nws tsis zoo ces nws yuav tsis tshiab li qub, nws yeej muaj ib qho daj rau nws daim ntaub dawb dawb ntawd na yom. Ces kuv lub YouTube ces zoo li ntawd, kuv lub YouTube ces kuv ua txhaum ib zaug li ntawd ces tam sim no nws, lawv hais tias lo lus Nyab Laj tias mất uy tín los yog hais tias mất đề xuất no na yom. Ces thiaj li tsis muaj, nej sim xav seb mas kuv lub YouTube 24 txheeb tus neeg caum, tshaj 24 txheeb tus neeg caum, 24 txheeb tus neeg caum tab sis mas tsis nto 1 txheeb neeg saib na, ib ntus no na. Ces qhov teeb meem li no, tab sis mas tsis txhawj, kuv mam li rau rau siab thaij kom ib ntus mus ntxiv kuv ua video tsis txhaum dab tsi li ces lawv pom tau ces yus tsis ua txhaum lawm no ces dhau ob peb lub hlis ntawd xwb ces nyaj kuj tsis, lawv kuj yuav tsis ua lub siab, YouTube lawv kuj yuav tsis ua lub siab phem phem li ntawd rau kuv lawm thiab es kom kuv qhib tau me ntsis nyiaj es kom kuv tau yuav roj yuav ntsev noj txhua hnub thiab no na yom. YouTuber thov nej hnov ces nej yuav tsum zam txim rau kuv thiab, kuv paub kuv txhaum lawm. Li ntawd na ces ib tsoom phooj ywg nej leej twg nyiam ua YouTube ces yuav tsum ceev faj txog tej qhov teeb meem li no thiab. Qhov no yog ib qho me me xwb tab sis yus xav tsis txog thiab os, tej zaum koj thaij tej tus me nyuam ntxhais me me nws ua luam dej no xwb tab sis mas nco ntsoov hais tias tsuas yog me nyuam ntxhais plaub hau ntev lawm ces no, txhob thaij, thaij ces yuav tsum hnav tsho. Li ntawd na ib tsoom phooj ywg na. Yog li ntawd ces lub sij hawm uas kuv muab los hais ob qho nqe lus thiab ob qho uas nội dung nyob rau hnub no ces kuv tsuas hais piav rau peb txhua leej txhua tus li no xwb. Thov tsaug ntau rau Ces thov tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv uas nej muab lej lub sij hawm tseem ceeb, sij hawm nyiaj sij hawm kub los txhawb nqa kuv li ceeb thiab los saib kuv zaj video no txog tam sim no thiab yom. Thaum kawg no foom koob rau nej txhua leej txhua tus kom noj qab nyob zoo thiab ua lub neej nyob luag ntxhi na. Ces peb los sib ntsib li no xwb os, sawv daws nyob zoo os.